Roztomili, posłuchajcie o gnoju, o gnojówce, a o jodle eko. Hańdowni ludzie to wiedzieli na isto, że wszystko rośnie na gnoju, a kieby nie gówno, to by nie było urody na gruncie. Dzisiaj się godnie rządzi o jodle, kiereje eko, a kupa chytrych ludzi prawi, żeby się nie śmiało tela pruszkować, a strzykać chemię na obili, kukurzycę lebo na jarziny. Toż przeca słusznie prawią. No ale jak nie chemia, no to co? Musimy się isto wrócić spadki o 100 roków, albo aspoň se wspomnieć, jako to było jeszcze baj 30 roków temu, niż nas zaczęli truć. Kiedyś przy każdej chałupie zachlywym był plac, do którego się wciepowało gnój. Bo przeca zwierzęta, jak żrały, to musiały a i srać, i ssać, a wszystko się to mieszało ze słomą. To był ten gnój. I oto rzeknę tak, co by a i ci młodsi spokopili, że bez gówna nie ma dobrego ekojodła. Ten plac, kany się wciepowało gnój, to była takowno wielkucno dziura w ziemi, obłożona chrubymi forsztami. W każdym chlywie przez postrzodek szł rynsztok, co nim gnojówka cikła do zęgruby. Jak się odkidowało gnój od krów, to dyski ten rynsztok musiał być próżny, bo inaczej gnojówka stoła w postrzodku chlywa. Babuciom się gnój wyciepowało roz na porę dni, a tragaczem się go woziło do dziury, co se w niej potem leżał, gnił, a fermentował cały rok. Dycki na jesień, niż się jeszcze orało na polu, to trzeba było gnój wywieźć na grunt. Każdy se wziął gumocze, jakieś stare obryczki, porządne widły, a cała familia szła kidać gnój. Nakidało się go na gnojorkę, na którą się prawiło a i gnojnica. To był wóz, co się na nim woziło gnój do pola. Przy kidaniu gnoja fest smerdziało, a potem smerdzieli wszyscy. Ale wierzcie mi, że lepszy jest taki smród, jako te wszystkie chemikalia, co nas teraz nimi trują. Z gnojorki gnój trzeba było pięknie rozściepać na polu, a po polu, co by wszędzie go było po kapce. Nie śmiał być na kupie. Pod jarziny do zogródki najlepsze snoci są kurzyńce. Tuż tam kany gaździno sioła na jor jaziny, gazda w toczkach nawiózł kurskiego gnoja, a go potem widłami rozciepał. Starki robiły jeszcze tak, że jak już jarziny rosły, to wciepowały kurzyńce z ampra z wodą, niechały to na parę dni, a potem loły to pod marekwie, pietruzieli lebo pod sałot. Gnojówka z rynsztoka, o którym że już wam tutaj prawił, ciekła do zęgruby, lebo do gnojówczoka. W zęgrubie była i aportowina. Aspoň roz za rok, gor na jor, trzeba było ze zęgruby wszystko wyloć na miedzę, co by trowa lepszy rosła. Zęgruba była głęboko, tuż co by gnojówkę z niej wydostać, trzeba było mieć przy chałupie szufkę, co się nią tą gnojówkę loło do wielkucnej ocelowej beczki. Po tym nie skorzy, każdy już miał przy chałupie pompę, co se nią tą aportowinę lebo gnojówkę, co się nią loło, tą aportowinę lebo gnojówkę do takownej ocelowej beczki, a tą beczkę się po tym traktorem zasmyczyło na miedzę. Kany się to pięknie, a równo rozloło, co by urosła szumnotrowka. Widzicie, że bez gówna nie ma jodła, nie ma tego jodła eko, ale mało kto o tym wie. Jak na dziedzinie zasmerdzi gnój lebo gnojówka, to kupa ludzi się dzierży za nos. Ale jak potem na obiad zjedzą ziemnioka lebo marekwie, co urosła na samych gównach, to się im uszy trzepią.